Аԥсны ахәыҷқәа рзы абас адҩылақәа зну харантәи ублаҿ иааиуа ԥштәы змоу автобусқәа 10 ҳтәыла ашкол хәыҷқәа ирзаарышьҭит Урыстәылантәи. Амашьына ҿыцқәа «Газель Некст» аҵаҩцәа рныҟәгара иазыхиоуп. Иахьа ишаабо еиԥш, аныҳәа ҳамоуп, иаҳзааит аҩбатәи аетап азыҳәан изынырхаз автобусқәа Краснодартәи атәыла ҿацә аҟынтәи. Ари, жәаҳәарада, аԥсуа жәлар зегьы амеигәырӷьара ауӡом, избан акәзар, ҳашколқәа рзыҳәан ауп. Для нас, безусловно, вы знаете, что Республика Абхазия является не просто стратегическим партнёром, но и по-настоящему братским государством. С этой целью мы один из основных аспектов развиваем нашего сотрудничества — это развитие образовательной системы в Республике Абхазия. Именно поэтому мы здесь реализуем множество образовательных программ, олимпиад, конкурсов для молодёжи. Многие ребята с Абхазии потом становятся успешными выпускниками престижных российских вузов. И один из основных ключевых аспектов развития системы образования в Республике Абхазия, безусловно, является инфраструктура. С этой целью мы и привезли данные транспортные средства и дарим Республике Абхазия. И будем дальше продолжать сотрудничество по самым разным направлениям. Ари акциа амҩаԥгара алыршахеит Урыстәыла Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко ицхыраарала. Раԥхьатәи апартиа 20 автобус жәабран 11 рзы иааган. Уажәы ҩаԥхьа иааз автобусқәа 10-гьы ҳтәыла ашкол хәыҷқәа алшара ҿыцқәа рзаԥнаҵоит. Урҭ араионқәа рҵараҟәшақәа рахь ирышьҭит. Амра Зарандиаԥҳа, Лиана Рожкова, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.